Hello guys, atum pini ke Dolamara boyar nangle-etlo. Dolamara boyar lake, dak ke Thong Nokbe akumlin lo, dak Sariali lo. Lasi neli pini ladak Dolamara hithi along nanglitum sitame, Dolamara vang longle pin lang atum aphan nangpaklang-etpo, nanglitum nanglang non labangso video hithi an to han kejor, ok kejor, kaprek kaprek along sitame nangpaklang-etpo de. Neli non nangpaklangpo, nanglang non kecheng labangso video nanglang non. Pen tingniri mane abang jongsi subscribe kelang pote nang subscribe pitha kanghon pen. Lapen labangso video kecheng pen kecho nanglang tha de. Nangpaklang-etpo. Pini la Dolamara hithi lo mati di. Nanglitum kevang longle lang la Dolamara area along kelang vang longle lang labangso ahithi kelong kelang longle lang atum aphan nangpaklang-etpo de. Dolamara hithi along lo. Nangton men nanglang non lake Sariali lo. Lasi pu ok kejor alen, han kejor alen nangpaklang-etpo. Nangtum nang non lake dak Pangchem Hotel lo. Lake tum, nelitum ongsar lo jo, la peri kejor abang lo. Alangli ador pakom thekpik, lasi nanglitum vang non, alangli dukan along, dak Dolamara along, alangphan pachini non. Kurang lake, non longpi akam. Akam ta avelo. Dukan dodun vel. Ladak nanglitum, nangtum adukan lo bo. Oh, kalang la. Nangmen kopulo? Joysing Phangcho. Joysing Phangcho. Ladak a-channel kelang atum an la Dolamara hithi aphan kepachiniji pu. Oh, tam de. San. Ko lang me de ho. Lake. Oh, lake dukan lo. Ladak ke dukan along itum ladak ke dot pen kadokave angton bookstore pu. Tengok dak ke kason son kabonai mechanic. Ladak ke pini TV hingno dak, CD hingno dak, TV hingno dak setame kabonai abang lo. Alangli lake pu nanglang tha te. Oh, lake itum Ren Rongpi. Di. Alangli nang dukan lo. Pu lake itum asar lo. Lapu lake Teron asangho lo. Pu lake ni lo, pen dak ke peri keroi machine lo, dak ke jo la alangli han lo, lake alangli lok te dak ke peri keroi machine, machine aroi lo. Nangtum Dolamara hithi along pi nangpaklang-etpo, nanglang non nangton pen nangtum vangve lang seta chini-etpo. Itum la korte Jona Singh lo, lake dak Duarbagori along alangli non gospel akam si klembomlo. Si non kepo angton nangpaklang-etpo de. Jo lake pipi tong kejor do ne late. Ke pipi si kebonai lo nangli ke. Neli pukuri pen chao. Kaiketa lo ma? Honibar arni le. Honibar arni ma? Honibar arni. Kaiketa nang lasonsi honibar arni klem klem pon ma? Oh. Lapen ajok nangli pipi kereng abarsai long-ilo? La pulo, osomar kecharli aphan pulo. Osomar charli aphan. Nangli labangso he osomar charli aphan si. Osomar charli aphan tangka kenangsot lo, tangka long thai ave lasi lahai hui choklem. Okay, choklem te kedet pon kaprek ke. Lake thek aling si klem pon. Ta choro he pu Dolamara hithi an paklang lang de. Oh. Pu han kejor alen pen ok kejor alen nangpaklang ponpo de, nanglang ne de. Nangtum nanglang ne ha. Lake pha ok kejor alen lo, nanglitum jongsi dak Dolamara hithi along bojar ok nang pha ok nang mite jo mepikpik jo. Lake ok pha ok kejor alen lo. Ilin ko-an lo la nanglitum dak Dolamara hithi along kejor ke pha ok he? Ilin 300. Ilin 300. 300. 300. Lapen dak aphek angthin seta kaprek kaprek ador ma? Kaprek kaprek lo. Kaprek kaprek ador de. Dak Dolamara hithi nanglitum vangve lang atum an setame dak ok do, ok ihun-e thip lo, nanglang ne jo. Lake ok kejor alen de. Nangtum vangji pute. Tovar lapu han lo jo lo, nanglitum ok riji pute lapu hala highway pen ako pu vangpetpo. La bojar lo. Ok kejor, ok pha ok kejor lo atum lake. 300 toka ave, ilin lo. Ilin 300 toka ave di. Bisi, bisi ane. Along pen ke 400, 500 ta do di. Do, do. Ladak Dolamara abang. Dolamara halo bo ok ador ke minai ke. Oh, Dolamara halo. Dai 300 toka la. 300 toka. Si nang nang de ho netum la Dolamara bojar, mate Dolamara hithi along. Pha ok kejor atum lok lo. 300 na komchet 300 ha. Ador ni lo di. 300 toka. Ya la, bo kejor alen nangpaklangpo de, nanglang ne. Jo la. Arni so masi, arni so masi de, bo kejor anta iri bu sangprong lo. Arni nanglitum bo kejor lok lo bo. Oh, bo kejor lok lo. Ningkan ko-an lo nangtum klemtang? 14 years ni. 14 years lo. Mane ale ko bang nelitum klem klem pu tangte ale depo lo sa sitame netum klem nangkok lo. Ahut pen kalap long lo. Sitame Nelitum aphan committee atum ta hem ta nangkim pipe methang si lapusi. Chikim bom si methang si lapusi jordun bom. Oh, la nanglitum methang si chikim ma la ho? Oh, methang si chikim. La bojar committee atum nangkim pi kali ma la? Oh, nang bojar tax nangrum bom. Bojar tax abang nangrum bom. Te labangso aphuthak nangli pilo puji? Pusi pulang, puke pubomlo nelitum aphan tame hem nangkim pi nangji athema nelitum ke permanent si kejor, arnisi vet kali daily si jor mati. Sitame nelitum aphan non abang ke alangtum abang sitame nangkim piji puke pubom ta nangkim pipe. Sitame methang chojor tangte lo ko chikim nangkoklo lapen jor nangkoklo. Ale do ave sitame, sitame sorkar pen abang ke arihai ave. Thang rihai ta karata ave di. Thang rihai ta ave. Ani dingpik nelitum kejor. Oh, te lake bojar committee atum lang nangpo di. Te lake lahai ke ilin ke ko-an lo? Oh, ilin ko-an lo te la nanglitum la kejor bom ke? Broiler abang ke 300. Bojar committee pen si rate kethik lo lapen. Ro ok atum ke 250, chanda atum ke 270. Oh. 240. Oh, oh, oh. La te pu anta na jula si itum ili ta nangchethan dunlo je la alangtum dak bojar kedodun sitame alangtum methang pen chobor-ilo, methang si hem chikimlo. Sitame tax ke arnivang ke rungbom pusi pu. Laso aphuthak neli kipu damji abang ke ko bojar committee atum non labangso ke langpi nangji ma pusi neli. Alangli theng. Chikim ating pen sop kadokave pen 4500 ni enlo laso. Nanglitum, nanglitum methang pen di? Methang chikim. Oh. Si laso aphuthak abang ke bojar committee atum ta neli kipuji abang ke lake klem pi nangji nanglang pi nangji apotlo di. To. Apon sa telang committee atum ta ani dang ta 20 toka, 20 toka nangrum. Oh. Mane chiklo jon aso lo nangtum pi nang. Chiklo jon aso. Oh. Shonibar, Hukurbar abang ke 50-50 lo, anke ani dang protect din abang ke 20 toka, 20 toka. Nangli men chethan tha te ni? Neli men ke Bina Tokbipi. Bina Tokbipi. To choro lo. Jor tha de. Pu lake broiler ke pini kejor lo ho, nanglang un-e de ho pini bojar hithi arni sopik sita. Kopilo lake? Lang ok. Kodak lake pon thu le? Dak ok. Dak ma lo. Oh. Dak ma lo, kejor. Oh, oh. Lake han kejor alen lo. Lapu ta han kejor alen lo. Lapu ke itum Karbi akhei atum si chojor lo jo. Acha nangli ningkan ko-an pen lo te nangli dak kedodun bojar kedodun ke? Neli ningkan ko-an ni dolo. Nangli methang lok lo ma lahai ke? Akaprek pen akerap ke avelo ke? Avelo. Methang si dak ram bom, bom. Bojar lo. Te nanglitum la nang methang tong hem chikim mate bojar committee atum si nangkim pilo so hem ke? Neli methang si chikim. Nangli methang si chikim di. Angton, di mana cek ati lang chikim te angton neli methang. Ante tax pini ke kaita en ma? Ya. En. Kaita en ma. Te nangli kopilo kachiningri ji laso aphuthak alam ke? Aphuthak alam ke hala. Bangso aphan ason ahem kimpi ason thak ason nangkim pulote nelitum ta ke chojor cholang. Oh. Kubita duku. Bang akhei aphan kimpi Karbi an bang chelang de. Mane hala poka hem pini an ke bang akhei atum nangchirai bo. Ke ilitum Karbi atum ke lason mela to dun te prong prang lason si dobom le. Arni jang ahut ke siksak lo si bo. Siksak lo, hormu dom cham ya di lahai ya. Siksak so lo. Oh, nangli men chethan tha. Oh, neli men Borsing Teron. Dak Dolamara alam men thang choro. Oh, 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 oh. To choro lo de do tha. Jo hem ta methang chikim bom lo te dak bojar committee tax en bom. Sitame koson laso aphuthak alam abang ke ante. Ilitum matha dam mate bang ke, bang akhei kaprek aphan ke hem ta kimpi bom bonta Karbi an aphan abang ke methang methang si chibor-i bom lapen methang chibor-i tame methang atangka ta ako chipi thunang bom. Si pu aphuthak tame itum arjudam suna. On, nangli dokan ahem lo ma lake? Oh, kalang lo. Acha, nangli ke pisi kejordun lo, kaike, jo, kaike. Lahai puska. Oh. Anke lahai lang, la, anke hormu. Te nangli methang si chikim lo ma, mate bojar committee asor si nangkim pilo? Kali, neli methang si chikim so, chek pini ni anta hem pen si cheva. Tax ke nang-en bom ma da? En bom. Tax ke en bom. Te koson nangli ahin pen dak kachiningri dunji do ma? Laso aphuthak alam ke. Nangli jongsi jorverji ba te ma arnisi dongpur chot ma? Arnisi dongpur chot ke kalilo, neli ke jor-ik verpo. Jor-ik verpo. Chiningri dunji lapulo he committee asor la tax pini ne pidun bom mateng bute ne mesen ahem nangpi te pulo non ke. Lapu ini kim chot, arve holo pute do thai vi ladak. Arve nang parsek lap titi mati. Ako heloving hormu ta chevan un-e non ta nahai ta nujok pene ne ta kangthun kangthun si kebonai. Nangli men kopulo? Neli men Jelina Terangpi. To. La ta angjir ta theklonglo, alang ta kaike dodun verlo sitame bojar committee ta hem lap ponpe ba klem ponpe sitame lake alangtum anghor lo. Si klempi nangji pusi neli ahin pen labangso channel pen chiningri dunlo. Lasi non alangtum methang kecho kejun aphan, methang asomar aphan, lahai sitame alangtum lapen ajoksi kisuman abang kerap longlo si, laso aputhak alam abangke rap pon mate chelang ponsi akimi pusi neli alangli thengno sitame ningje kanglo, lasi neli damlang dei. Lapu bojar alen lo, lake la han kejor alen lo ho. কেজি কিমানকে দিছে এইটো? কোনটো? এই তিতা, এইবিলাক শাক পাচলিটো? এইটো কেজি? অ, কেজিতে। কেজি এইটো 30। কেজি 30 টকা। বিলাহী 60 টকা। Bilahi 60 toka. Jo bilahi ke linthrokkep ket nang ho jo dei, ador sopik lasi han lake han lo. Han kejor lo, Dolamara hithi nanglang dei ho. Puke left side lo, puke right side lo. Nanglang pulo han kejor alen nangpaklang etpo dei, Karbi atum han kejor alen hedi, nangpaklang etpo. Lake dovai avelo, lahai ke lake Karbi atum kejor han lo, nanglitum jongsi Dolamara hithi along jongsi han parvo lapen habit ahan jongsi nangnamji pulote ador komhek, mane namjumhek pen nangtum longji, ladak rong along kelong aphingnu lahai hai doji, lasi lake bang, lake nusahap lo boho. Nusahap lo. Nusahap lo dei. Kar-ut. Kar-ut ma. Lake achor ma mate alin ma mate athe lo. Chor si sake. Jo lake medicine avelo lake organics lo. Lahai ahormu ta organics lo. Lasi nanglitum kaiketa lasonsi jorverlo mane, mane hopta abang ta jorverlo. Jorverlo nelitum. Te la bojar hem ke nangli methang nangchikimlo ma? Kalang, kapining kimlongle la. Pining kimlongle la. Neli methang kikim. Bojar committee pen nangrap ma tel dak? Thangta avelang. Thangta avelang, nangklempiji pulo ma? Klemji ta pupe he, seta pu poisa abang chirungdunbom. Poisa ke hop, koi. La, pibomlo lake, aning sam lote sanda uthai detlo lake. Committee pen. Committee pen. Committee tong nangkimpipo ne ta methang chikimbom. Nang methang chikimbom lang. Tax abang ke pibom bo? Pi, tema hopta abang ta pi, bojar tax pinangkok. Pinangkok dei. Amar ong hoi, ong ene he. Di, klem nangji pulo dei, prapjin pen klem asonte mesen pu dei. Arve jangthepik pute lake dothai daji boho. Kosto lo bangkha la arve jangdur hur. Kosto mane. Krek bangkha ta bisi jordunbom. Dei. Iri relo hopta ba. Ta jo la, lake organic ahan lo lake Karbi atum kejor ahan lo, brick ason thak lo jo. La brick ke ko-an lo non lom ke? The the, la chom he, la sika kep kep. Sika kep achom lo mati? Oh, lasi ajat le nami ta dolo jok. La Karbi Anglong ahan lo. Lapu neli ar-e anatthu anta ahan lo, lapen pu ke neli ar-e anatthu lo. Nanglang non han kechor. Nangtum Dolamara along ta namjumhek pen han longji, han thu mehek. Lapen jo hendongdar. La hendongdar lo bola hadi. Jo hendongdar ta nanglitum longji jo. Lahai ko-an an lahai ke ho? Sakep. Ba sakep adu obo. Lake hom bohomar bo ke peng ko-an lote? Sakep. Sakep. Lake kerela ko-an lo lake ho? Sakep. Sakep. Lake langdung. Anaros. Golimu ta do bo, ma kajilimu ma? Kajilimu. Jo lasonsi ante anamjumhek lo dei lahai ke dei. Pen arphek ta do jo. Lasi arphek ta namji pute la arphek ke ebe ko-an ho? Longle. Sakep. Arphek ta ebe sakep ta ho nang nami te se dat lake Dolamara hithi lo nanglitum vangvelang sitame. La Dolamara hithi lo. Lasi nanglitum labangso video kecheng pen kejut ta nanglang non. Nangli ta kejordun ma? Ma kali ma? Kali. Te nanglitum ke bojar committee atum lo ma? Oh, kalang. Kalang lo. Te ladak Dolamara bojar committee along hum ko-an hem kim longlo, nanglitum kim pontanglo? Hem kekim ke neli kechini de non helang kilo do. Ah, non helang. Oh. Pen ajahak atum pulo lasi tax abang ke nang-enbomlo sitame hem abang nangkimpipe ta do-olang pu alam lo, tiki do thak sungvik pu, lasonsi kethan do. Mane hem kimpipe mane hade. Oh. La pilo sorkar pen ahem la kim thori pu mo. Jongsi kim deli putangte mo ako kipi jap di nangkok lo pu mati. Lasi kekimpipe ke lalo. La han kejor aphan, la Karbi atum ahan kejor aphan belek ahem kimpiji do, kedo ke seta lasi la non phelang ahem ke kekim-i ke lalo, mo halaso ahem nanglelo pute la pini ako nahok le pu pu alam le he. Lasi kimpipe de. Ai, mane nangle ke nangleji Karbi atum anta. Oh, nangleji. Tabo pen no banghini atum nangthan lo lasi bang akhei atum aphan ke hem paka paka pi kali atum Karbi atum aphan ke chojor cholang ahem ta pini anta mesen avelang pu alam aputhak abang ke. Komantu lo anta nanglitum labangso dak Dolamara han kachijor atum an aphan nanglitum lamchak kachipi? La lamchak chipi pu abang ke neli ke chininedetlo. Athe nelitum pen korla doklang mati. Kopilo committee atum do. Komat ma lo de ladak committee ke, a president ke? A president ke lake Morsing Terang lo. Morsing Terang. Te alangli ahin pen chairman ke. Prapjin pen labangso Dolamara aphan, lahai kejor kelang ahem along kekimpi aphan komantu lo? Nanglitum chinidun ma? Lake neli chinine. Chinine ma? Lake Karbi ahan detlo dei, ladak lake Tamyuk pulo. Lake hai ke ko-an lo ke nanglitum kejor ke? Sakep. Jo lahai sakep jo lo, Tamyuk ta sakep jo lo. Lasi ador jumhek jumhek si longlo, dak dolo lasi nanglitum. Vang-o jopu. Konat asor ni lahai ke ba. Nanglitum ke kopilo halai ke nangpon ke? Him. Ba, han, lake jo, pipilo ne han jo lahai ke, hala ke pi ke holo bo. Ko-an an lake ho? Sakep. Anom jumhek lo dei. Lake henro aidung bo. Henro aidung ta do lahai ke ko-an ho? Sakep. Sakep ha. He Karbi ahan dopik de nanglitum Dolamara jongsi vang pute. Oh, mehek an thu ta do lasi vang-o. Lake peng ko-an lo? Sakep lo ma. Ba, ador jumpikpik dei jo, sakep ta do oke jo. Jo, dopikpik jo. Sakep dei. Kangkroi ta do bo. Lahai ke medicine avelo, lahai ke organic lo. Nanglang-non dei ho. Nanglang-non lake Dolamara hithi Karbi atum han kachijor adim lo. Lasi nanglitum jongsi ladak Dolamara hithi along Karbi ahan jongsi namji pulote vang-non lake alen lo ho. Laso alen abang ho. Pu arvi ar-i ta do-etlo. Lake harsun, lake harsun e ko-an lo ho? Kejor nanglitum. Pia. Epeng sakep. Jo nami te harsun ta dolo jo. Lasi nanglitum ano ajat ajat ahan do-etlo. Jangphong amu ta do jo, jangphong amu ta do lake jangphong amu lo. Jangphong amu do lapen lahai ke bitur pulo. Lasi jangphong amu ta do, Tamyuk ta do, lake riho. Lasi kangmoi, bohom kangtang kangmoi pen chomepik riho ta hedi la ko-an an lahai ke ho? Ingkoi ha. Lasi riho ta do jo, namji pute lahai riho lo la. Ingkoi ta ho. Pen hanso ta dolo jo, anaros ta dolo. Lasi ajat ta nanglitum vangji lapen lake thoithe nolom arni pini arni so-et ke lake choji ahormu lo lake. Organic lo lake pini dawai pangvoi pu ta avelo, pangvoi pu ta avelo. Lake ithe ko-an lo lake? Ingkoi ha. Jo lahai an ador jumpikpik dei. Pen dak ke lake kopilo ho, lake kopi ahan lo ho? Hanmoiso dei. Hanmoiso lake mehek pen kangmoi lo dei. Lake asala ta chome bo ho. Asala chome lake hanmoiso pulo ho. Lasi nanglitum an lake henro aidung bo ho. Bohom amu. Aja kali jangphong amu. Ante lake hipi kumbong. Jo hipi kumbong ta do lake kangmoi ahan ho. Lahai an hai ko-an an ho nanglitum kejor ke? Sakep ke. Sakep. La hipi kumbong jo, la sakep. Pas ajat ahan dak ta do, anam jumhek pen. Hanserong ta do jo. Hanserong ta do jo. Jo. Lahai ke ko-an an ho? Sakep, sakep saisi dei. Ba ador me-o lo. Lasi labangso dak Dolamara hithi along ke nanglitum Karbi ahan jongsi namji puta nam jumhek pen nanglitum longponji, nanglitum vang-non, nanglitum aphan nangpaklang-etlo dak Dolamara hithi along. Pen an abang ke pu abang ke, bang akhei atum kejor ahan saisi lo. Hala nelitum ahan ta paklang. Oh, oh. Jo hala ke, hala hai ke jo la ahan ta dopik lang la ta dolang jo, jo. Hanserong ta do, hanserong. Bit lake hanthu. Oh, lake thichi jo dei, lake inglong ahan la thichi lahai ke je medicine avelo lahai ke organic lo. Organic suppose lahai ke nanglitum nangnamnon de dak Dolamara hithi along. Lalo lasi, ha lake, labang ke plain pen ahan lo lake. La plain pen ahan lo lake, bhendi ta dolo, hipi dolo, lake dak ahin kusu, ahin kusu. Itu kiman kg? 70 kg, 70. Lake hala thoi pen ahan la ahin kusu pulo lake. Lalo, lasi ladak lahai bhendi lake brinjal mane hipi lo, bandhakobi, lapen kerela, dangbondi, do lake. Itu kiman, mutha ne itu kg? Ha? 40 toka? Jo, ilin phlikep tang ho jo. han tharbo. Lasi bojar jongsi nanglitum Dolamara hithi vangji pute lake han alen lo de. Pen kaprek pen nangpaklang thupo ladak hon. Hon pen nangpaklang ponpo lapen pason son son dak jangthu. Mosala pen ason kaprek kaprek tame lapen ladak ke hon. Hon abojar lo. Hon abojar lo lake non Dolamara hithi nanglitum nanglangdun de. Lake nokek nokpak kejor adim lo. Pen lake pere kejor adim lo. Pu lake Karbi adokan saisi lo. Lapu ongsar ta kesang lo bonjo. So, kesang. Dak nangli adim lo bo. Dak bang chosi dudu dat. Kagrom thong. Kagrom thong lo di. Jo la lo lake lapu-an lake arlo an pere kejor adim lo dak. Ongsar adokan along lo. Lasi dak hon ta dorkom hek longji. Dak ason ason jo. So-arlo atum ke-en apindeng an ke dak do-er lo. Jo. Lake alangli ke hadak kesang si do ta lun chot jo ho. Si dak anam jumhek pen longji, netum ta dak si jasemet abang ke dak si kenam nam lo. Lakor, ongsar to dokan abang si. Ani set netum pon la, lalo. Si dotha ongsar de. Oi to. Lake pu lapen akoi si nangpaklang pon thupo je menthu kejor alen. Menthu kejor alen nangpaklangpo. Lake lake roi kejor adim lo lapen. Pu ta lo. Jo nanglang an de ho. Kenam lo. Jo. Lake menthu kejor adim lo. Menthu kejor alen lake. Nanglang an de ho. Lake menthu kejor alen lo. Lake menthu kejor alen lo de. Jo la ador arjupo de. এইটো কিমান? পোৱা 40। এইটো? 50। আৰু? চব 50। Phoke, phoke, poa phoke, menthu ta lake. Bojar nangdun ma Philippi? Bojar nangdun. Ba. Jo, ocho ta. Kota ni lo. Phang ok ong lo. Aku ba, sa pini ke, hotel pini ke do adim lo dak ke. Hotel lo de ladak ke, hotel hem lo de dak ke. Dolamara jongsi sa nangjunji pute dak hotel lo. Pu lake menthu kejor alen lake, ni ke ponjar adim lo. Ador arjun de, ador arjun de nang de. Mana le? এইটো কিমান এইটো? পোৱা 50। এইবিলাক? 50। চব 50। 60। Menthu ador kompikpik dak Dolamara bojar hedi. Sedar. Lake pipi kejor lo ya. Jor hon mane. Pere kejor lo. কিয় ইয়াত বহি আছে? কি কৰিব, ইমান গৰম পৰা। Lake hotel lo, ladak hotel sa nangjunji atum an ke dak dolo, lake non bang junbomlo. Ke lake pu ke kasu harlung kejor adim lo, lake nangpaklang na. Ke lapu ke, hapu pen arlo pen langpo hedi lake lapu. Koi pon ke pu lake biscuit kejor adim lo, ke lake ali lake. Lake ali lo, lake pu Dadhora pen, ako lapen pu lake Chekso Kakojan Bijuli labangso ke chihela atovar lo lake. Alo, lasi ladak ke pere kejor adim, lake pere kejor adim an ke la. Nanglang an de. Ya. Ya. Lake pere kejor pu arvi ar-e lo. Left right ta do-et lo, nanglang an. Dolamara bojar. পুৰা গৰম, আয়া। পুৰা গৰম। ভিডিঅ' কৰি আছে? ভিডিঅ' কৰি আছে। হা? দেখাব লাগে চেনেলৰ লগত দলমৰা বজাৰ। অ। কেনেকা আছে? পুৰা গৰম। আজিতো 38 গৰম। 38? অ, লিখা আছেতো, মোবাইল পৰা দেখাইছে। ডিগ্ৰী। 38 ডিগ্ৰী বুলি ক'ব। অ, 38 ডিগ্ৰী। Lake biscuit kejor adim lo. Biscuit lo. Biscuit. Ayo jo la biscuit kejor adim lo, kaike ponver adim lo. Jo kephang ong sa atum ke dak kesang lo lasi. এইবিলাক কিমান? কেজি নে এইটো? কোনটো? এইবিলাক? এইবিলাক কেজি। কেজি, এইটো? পিচ। পিচ। কিমান লৈছে কেজিটো আজিকালি? আজিকালিতো 150। 150. অ। Pharo sira phokep ta ho, dei. Jo lasi ladak ke sandal kejor adim lo. Lake, jo, bojar kori, ladak ke sandal kejor adim lo. Tha osi lake thanda brot kejor adim lo. Pen ladak ke pu. Hello. Jo. Video kori lake pu Teron rong asar lo. Lalo. Lasi bojar nangdun ko na, bojar nangdun nang ta. Jo. Mane, lapu rong na, biar tapi ni, bojar nangdun di pilang si. Bojar nangdun. Bojar nangdun jo. To, dak ke den te. Lake dak, ladak ke Karbi Center. Karbi Center pu lahenlo dak ke. Dak henlo Karbi Center do, dak ke piri keroi adim lo. Jo, alangli si piri keroi lo. Ita dak keroi kang adim do. Pini ke ulai ponpo. Ita dak piri roi ponpo lasi. Dak nangtum jongsi piri roiji pute dak Dolamara hithi along school dress ta sosona dolo. Kopima, dak school bag dolo. Jo, school bag ta dolo jo. La Dolamara bojar along lo dei. Alo, lasi. Dak ke pharmacy ta dolo, Dolamara along, dak pharmacy dolo. Dak ke, lake. Theklong ma? Dolamara pharmacy along lo. Dawai kenangji an setame ladak longpo. Dolamara pharmacy lo dei. Okay. Lapu kasu hardung kejor adim lo. Kasu hardung kejor adim. Lake kasu hardung. Dei jo. Jo lata. Lata. Oh. Nang ne pin pin ka arni so ba. Jo si nang ne de. Arni so ong lo. Nang ibo. Nang nang isan tum der chel lang mo arni sa he nang. Nang kaike ma la biscuit loksi jor lo bo. Biscuit loksi jor lo. Jo, ningkan pho lo di. La loksi kereng. School pacharli anta la lo. Oh, la loksi school pacharli lo. Kecho kejun. Kecho kejun dak hede lo tiko. Alap ka velo sita la pune. Oh. Kedo dun lo netum dak. To namen chethan tha ta. Ne men Lison Tokbi. Lison Tokbi ta di. Alangli Karbi. Langtuk Tokbi arong. Langtuk Tokbi arong. Jo, do tha di. Oh, ta, ta. Kopisi chui ma, kove le chui ta dolo jo. Pen pu lake kasu hardung kejor adim lo, lapen lahai ke jo ok langjeng, kita pu di, lahai ok langjeng ta jor lo. Khule kasu kejor adim adim lo. Jo, bag ta do-et lo. Piri kejor alen lo lake. Piri kejor alen lo. Jo, piri kejor alen lo. Jo, pilo, pisi kedam ponpo. Genji nang pon. Bang gorom apor mati. Oh. Oh, gorom apor si nang ponlo. Piri nang pon di. Ha, okpik mati nang. Mana lo lai pak ke? Mana nasi si bom la. La he to. Dei. Pu lake Dolamara bojar kepajut lo dei. Do-o la ne nangpaklang eden lo. Do. Dei, kira kira kela ana abang ke nangpajutpo dei. Alo. Lake ne senaki lo. Lake lake nang ponver adim lo dei. Alo, lapen pu, bat pu bithi ta nangpaklangpo dei. Chana pini kejor lo, lasi kesa chana pu hedi, kesa chana kejor atum lo. Si jo. To. Atum dak ansi kesa chana jorong lo bo. Oh, dak ansi jorong. Ko hadak bojar arlo kedodun dedet ma. Bojar hadak market along dodun mane adim ahudel netum ke. Jo. Adim abang hotel bilo. Hotel bilo ajaga sisak seno mana la hantua atum lapu nama lo. Nangtum aphan dak committee atum si nangvan lo ma? Oh, committee atum si nangvan lo. Hadak jaga sisak seno. Committee atum si dak nangkimpi lo ma ho laso ahem ke? Labang kali committee atum kali la ok kejor adim. Ok kejor adim ma? Oh, lapu lapu tame lo pusi netum dahin, dahin dokok. Te koson non te la dak chana kesa jorong. Te ok kejor atum ke te koson lo dak ke ante. Ok kejor atum ke huni bar bang jorji. Jorji bang. Huni hat arni bang jorji. Arni kaprek bang si jorji. Arni kaprek. Ok, dak kejor atum ke. Karbi atum ano ma dak ke do. Karbi, kala ke bang si lo bang. Ilitum Karbi atum la, ha, la, misal, kejor. Chana atum labangso chana kesa, kesa chana kejor pen nanglitum ningkan ko-an klem non la? Neli ke hala dak rong pen ke ningkan 2000 aphrang pen lo. Ningkan 2000 aphrang. Dak ke bang ke neli ningkan 10, ningkan 15 ni dolo. Nangtum ma la-an klemdet pen a-profit kopilo nanglitum chetheklong? A-profit ke dolo ha chelong lo. Hem akenang an nangli methang akenang an kopipi kechun pon chetheklong lo? Dolo chun ponlo, seta do, setame ilitum asai lo, ilitum asai lo pusi netum chematha kok. Hajira bang along kechongdat ateng pusi netum chematha kok lo, netum akam pusi chematha kok lo. Ma an an dong ni bache paplang i-o nang papan kali netum. Avedet lo kaprek ke? Avedet lo ason kaprek netum choklem matha avedet lo, la matha avedet lo. Yo bang along sai lo chodam ita an ani keso. Arve kejang ahut nelitum choklem nangkokpo. Lahai choklem joklo, la bin pen choklem nangkokpo, ba poisa hini, isi hini long, longlote pusi nelitum lasi chepaningding bom, lasi nelitum klem bom. To, ante nangli men chethan tha? Buddho Hanse. Buddho Hanse. Bapram Tokbi arong. Oh, oh, to, to. Teka de. Jo lapu-an jo alanglitum ta methang kereng avarsai aphan ko-an alangtum arji keding pen klemlo. Ale kedo kali te mas ta. Ahut pen kali dolo, ahut pen kali avedetlo seta. Alangtum akaprek avedetlo, aning chipeningding pen alangtum klem kam klembomlo, lasi dak Dolamara along sitame kaike sitame alangtum ke chijordunbomlo. Lapen kaike sitame alangtum klembomlo. Lasi pini anuttin tame Karbi akhei atum sakori kave pen ajok ason ason kaprek kelongdunde kechongdat asai arvai kave apotsi lahai pensi klem nangkoklo. Si neli channel ahin pen alangtum aphan kelang aphan chorolo, lasi ako nangpaklang ponpo dei dotha. Oh. Oh, anda lo ho. Yo. Arni keso onglo. Nangli ke dak dokok bo. Yo, dak lang je lo. Alang ma. To. Mane, kala dak asap dim chingki chot tu. Dim chingki chot di. Te nangtum profit ke do bo? Hai. Pulo, ne hajira hisab hai di. Nangli men chethan tha te. Neli men ke Son Terang, Bijuli Sar. Bijuli Sar. Aji dingpiklo ma nanglitum keklem? Neli ningkan ke bak do nangpo bo. Kan ke. Nangli methang kelang aphan penang an ladak pen akerap akaprek avelo ma lapen loklo ma? Avelo, neli ke, la ne. Kecharli punon? Kecharli punon methang hem puriar chipangreng kata. La loklo? La lok. Kaprek kapam hasi. Klem thekthedetlo ma. Te nangli ladak kopine ason kaprek pini non council kachari atum aphan kachiningridunji nangli ning alam do ma? Kachiningridun mane akaprek nephan ipi asonte, ba nangli chopatintelo lapu loksi chojorbom pu, nekai ke pu ma? Ke, kematha ke lapulo, kaprek ke klemdet thekthela. Lasi rengke an abang ke choklembom pusi matha lo. Mane sakori le chohangji pu ta neli ke thekthe, porha avedet mati. Bang nang hodai ko ta thekthelo lahai. Thekthelo di. Sila chana chojordun rong. Lasi chepareng-ipo pu matha. Chinilo nanglitum la neli channel kelang atum la chehon korte tame la alangli ke je pirthe thangta thekthelo. Mane neke la kopisi arnam nangpi ma, kopisi kachini ma, kopisi kethek ma alangli ke lasi orthippo. Si pini Karbi Anglong adang alangli lason ta charlidun nangji ilitum je eson kapkrak, eson kapkrak, eson klemrong, eson klemrong, ihi pen, ihi pen lapusonsi alangli akemang lapen akeklem aphan kaita chepachun thekthedet, mate akedor chepado thekthedet. Tame non korte abang ke alangli ke, alangli thangta matha the, madu aphan ta patinte, madu aphan ta sorsar se pensi alangli ke, alangli family aphan la kecho sana kesa kejor pen loksi alangli ke cheparenglo. Lasi ilitum kecharli nangji la ta isi angdenglo. Lasi dotha de korte. Ya, ko-an ke dokan lo ho. Yo. Dokan lo. Ko-an do lake pu bai kebonai adim lo. Si. Ano pini nangtum aphan labangso channel pen nangtum aphan pachini ma Dolamara bojar angbong abang ke, hala. Lasi pini nanglitum nangkehumriji pute ladak Dolamara, lake Sariali lo. Lalo nanglitum aphan kardom.